Kadam damalitum non hejong Durgapur West Bengal long cholangrem rape case alam kiklan inu 23 years MBBS Charli bom labang so arso phan kecheng ako media tum ki paklan ke bang plipo amunit atum si gang rap pu bonta retarded that api bang ke inu wet ka cholangrem bang hala an tumang ke ari sang ho mate ke cholangrem ji phan kirab dun kopi ko son besi lapuson cholangrem long long lo lapen labang so ka cholangrem along isi mang humeme inut abang ke arlo so Ajirpi labang so ka cholangrem apu thak long kopi si political leader atom kipu dun lo laso lam che thalo patang te aku mang hu thumeme lapen ke justice piloma lapen ke kopi pi asom si police tum ke claim investigation claim lo than pon sina labang so arso MBBS Charli bom Durgapur along Anke 10 October ani ajo mate ani kangsam 7:30 apor alang litum ke Charli Medical College arai ho hoi along Sirimoti corner pu isi a restaurant do adak ajachat ki chodam ji phan alang litum barlo alang li ki Charli rappet Ajirpi pen 8:30 apor hostel che banglo hostel nang li ako isi anam pido labang so nam pi along bang pliam ni phan chetong si labang so so phan nep check si habit anat an pondalo laso ahut Ajirpi amata dulo Ajirpi bangta ki rab dun jikalisi chance si chen thurong lo laso hut bang pliam ni do laso hut sitame idot si chorang rem cholo la an tumangke ki rab dun alom so pipen halatum al so phan irit kambup si kat jilo al so bang bor I bor apen puthot a hostel chepali thulo Ajirpi lapen ke hostel warden bang theglom si arjulo chonghoi de lo nang piri lapen nang bang ke bonta arlo so bang chethan ha he katherak penajok sitame hostel warden lapen ke Ajirpi tum arjuret penajok chethan de lo niphan lason lasopen alam phan hospital pon sirak si doctor tum pachek lo lapen ke lasohut police phan sitame hang lo anke arso apia putumbang FIR pilo lasopen police tum hala bang plimunit tum phan nep lo lapen ke hala Ajirpi phan semen nep check lo alang cholangrem re stame ki rabdun ji kalisi alang semi chance chu endrong arso phan abang hai paphodun ro lasilada manghu meme laban ke pherememe a classmate Ajirpi pensi hong restaurant dam lo alang phan ning che thepe me pensi bonta lapuson kisung kevang hut ke Ajirpi bang ki rabdun ji kalisi alang stame ke cholangrem duni phasi bo idun thuro police atumang la arso Ajirpi lapeng hala do an tum pen isi kaplening pe sila tum ki claim af person ma pulang tum phan investigation lo mobile has me check lo message has me retarded lo stame approve pen gam den long le den labang so cholangrem alam arjulong si student lapen ke so arlo tum do an men thur pak si lapen ke so dak pen che song lo lang tum protest deng lo justice pibek nang ji lapen ke kacholangrem abang phan isi hasti pianji lapen ke pathi bek nang ji pu bonta manghu thumeme West Bengal CM Mamata Banerjee alang so arlo tum phan kirai ji lapen ki justice ki pg kalisi so arlo tum phan si Akai ki pithu so arlo tum ajo ki bar ke lake chok chip piklo lake arlo so si chok chilo pus alang le ning chi thuro lapen ke la bank pliamri phanstame police atum nep alo police atum action and put nang tum protest rajta alle avilo pus alang le ning je labang so alam ka julong pra jok rat atum associasi aning thilo opposition party congress lapen ke BJP tum asme aning thidlo lapen ke rat atum ning je lo 2026 election ke nang ke hai un elo ki rem lo pusi lasinona kai pherememe justice ki pip ke leader atum thek khangjang lo hadak CM lake arso lapen ke la arso chirai komnun thekjikalisi alang seme arso phasi Akai ki pithu lapen ke nona kai jirpo angbong seme la anlo jo kachirap jikalisi hutur si cheman lap khanja ninche the thaibe alang aninche the pensi hong ki ju dunlo bonta ki rap jikali lapuson ki rai dun jikalisi lang phan cholangrem dun ro apong ta halak ki chok chidet kaheno dak abang phan so dak akang sai pi thek patang te kevang jilang ke jirpo omong seme hutur sai se pola pek lapuson si cholangrem an birta bank ke ansu se si nang klang bompo lasi litum katowita kachiri nang jikran so jirpo pra litum hok itum ning thipen ki kroy dun ki trust bank ke pa kom nang ji lasi litum katokota ki do ki thak same chiri nang ji nang lipen ni kachiri nang ji lake litum rideng do lasi pinya video ke langsi kanton polo see you next video thank you so much bye bye kardom